mi salutas ciuin partoprenantoin el malproxima Europo kai ci tie ancau iam estas comenzo de printempo do la temperaturo iam estas iom milda kai dum la venonta unu horo mi planos prelegi pri interesa temo kiu estas nun traktata en multaj landoj en nia terglobo, ĉar aperis libro pri tiu temo, kies aŭtoro estas profesoro de monda historio en la Hebrea Universitato en urbo Jerusalemo, kaj tiu estigis tre sukcesa, jam eldonigis en pli ol 1 miliono da ekzempleroj en multaj landoj, kaj oni jam aperigis la libron en 58 lingvoj. Kaj temas pri historio, sed en niaj lernejoj, mezlernejoj kaj supermezlernejoj, ankaŭ en universitatoj, oni tre ofte traktas historiajn temojn, kiuj okazis antaŭ 10 jaroj aŭ 100 jaroj aŭ 50 jaroj, sed la temo de la nuna prelego traktas la temon de homa evoluo dum la lastaj 70 mil jaroj. Kaj la aŭtoro esploris kiel la homo inter multaj milionoj da aliaj vivantaj ekzistas vivantaĵoj specioj nur homo povis tiel efike evoluigi ke post kelkaj jardek miloj la homoj okupis ĉiujn 5 kontinentoj kaj estiĝis la mastro de la terglobo. Do la aŭtoro de tiu libro aŭ pli precize la aŭtoroj de libroj laŭ kiu mi nun prelegas estas la fama libro de Darwin pri lia teorio rilate alla natura selektado, evoluo de vivaĵoj laŭ la koncepto de natura selektado kaj libro de Nobel premita medicinisto de Duve kiu aperis antaŭ nelonge kaj la temo estas simila. Genetiko de origina peko kaj la subtitolo estas la efiko de natura selektado al la estonto de homaro. Kaj la
tria, la plei actuala, estas libro de professoro Yuval Harari, quies titulo estas Sapiens, conciza historio de Homaro. Cai laula concepto de Harari, antau 200.000 o 300.000 jaroi, lau concepto de aliai scientistoi, eble antau 500.000 jaroi, homoi estis sen signifai vivajoi. En centra Afriko ne estis pli signifaj ol meduzoj en la maro aŭ simioj en la arbaro aŭ insektoj. Do tiam estis jam milionoj da specioj, tamen inter ili nur la homo povis la plej sukcese evoluigi. Kaj do laŭ tiu koncepto dum tiu tempo estis nur kelkaj, kelkcent, Vincent aŭ 600 homoj en la arbaroj de Centra Afriko. Tamen nuntempe estas pli ol 7 miliardoj da homoj kaj ili aperis en ĉiuj kvin kontinentoj kaj ili okupis la tutan vivtereno. Do estas interesa demando kiel kaj kial tiu povis okazi. Do la temo estas pli konkrete kiujn personajn kvalitojn havas la homoj kompare kun aliaj vivuloj, kiu ebligis tiun rapidan evoluon. Do en la mondo nun estas diversaj pensmanieroj, kiel pli ol 7 miliardoj da homoj pensadas pri la estiĝo aŭ kreiĝo de homoj kaj estas pli ol 1 miliardo da kristanoj kiuj kredas la Biblion. Kelkaj el ili kredas, ke kredas laŭvorte, do ili pensas, ke la mondo kaj ĉiuj vivaĵoj estis kreitaj per Dio dum 6 tagoj. Aliaj kristanoj opinias, ke fakte Dio kreis la mondon, sed tiu 6-jara rakonto estas nur simbola racconto. Do la creado della mondo kai la plantoi kai animaloi kai la homo mem okazis dum jar miliardoi. Kai islamanoi pli ol duon miliono duon miliardo. Oni opinias, ke post kelkaj jaroj ili
nombrigios unu miliardo da homoi, do ili credas che la creado della universo kai ciui estajoi ocasis per recta ordono de Dio, do Dio diris estu kai ci estigis. Kai estas pli ol duon miliardoi da budhanoi, qui pensas che la comenzo della mondo kai la vivo estas nekonjektebla, ĉar ili havas nek komencon nek finon. Kaj estas ankaŭ multaj ateistoj, kiuj supozas, ke ne estas dioj, ĉar la mondo kaj ankaŭ la vivo estiĝis nature. Do laŭ tiu koncepto antaŭ 13 aŭ 14 miliardoj da jaroj la universo estiĝis kaj poste laŭ natura evoluo estiĝis ĉiuj steloj, planetoj. Kai sur nia planeto ankaŭ la vivantaj organismoj, do ĉeloj, plantoj, fungoj, bestoj kaj finfine ankaŭ la homo mem. Kai estas fama sciencisto kiu formis la pensmanieron de la tuta mondo antaŭ nelonge. Tiu estis Darwin, kiu opiniis, ke la specioj de diversaj vivaĵoj estis kreitaj, sed ili estis kreitaj ne sendepende unu post la aliaj, sed ili evoluigis per natura selektado kaj specioj adaptigis al ilia ĉirkaŭaĵo. Do ankaŭ mi pensas, ke tio estas eble la plej akceptebla koncepto, kaj laŭ tiu koncepto mi povas nun esplori kiaj estis la prahomoj en Afriko kaj kiel ili povis pli efike, pli sukcese kaj pli rapide evoluigi, ke ili mult nombrigis kaj kreis altnivelan socion, kiun aliaj specioj tute ne povis fari. Kaj por kompreni tiun fenomenon, mi citas la plej gravajn partojn de tiu monda evolua evoluo. Do antaŭ 4 miliardoj da jaroj
aperis la plei malfruai vivantai estasoi sur mia terglobo, sed ili estis ege simplae, do ili vivis sen celoi. Char la unua simpla celo aperis antau 3.9 miliardoi da iaroi, lau multae scientistoi ti ocasis en la maro. Cae poste pli ol 1 miliardo da iaroi estis bezonata por apero de celo cun kerno. Doti estis ege ma rapida evoluo, ciò ne? 1 miliardo da iaroi estis bezonatai porque simplai celoi el simplai celoi estigiu pli amplexai celoi cun kerno. Cae antau 590 milionoi da iaroi aperis la unuae animaloi. Cae homoi similas al man bestoi, exemple simioi, cae tivi man bestoi aperis antau 220 milionoi da iaroi. Cae simioi antau 75 milionoi da iaroi. Homo ideoi antau 28 milionoi da iaroi. Homoi antau 2.5 milionoi da iaroi. Cae modernae homoi antau 500 milionoi da iaroi. Cae lau concepto de professoro Harari, la tutte modernae homoi, cio signifas che cae anatomie, cae condute modernae homoi aperis nur antau 500 milionoi da iaroi. Cae ciel miam mencis, ciam nova specio aperas, do je la comenzo estas nur quelcae membroi de tiu specio. Do Homo sapiens, unu el la homa specioi evoluis en Orienta Afriko antau 200 miliaroi, kiel mi jam menciis, kai lau calculoi mi jam diris, ke estas pli malpli 8 milionoi, do certe pli ol 7 miliardoi. Pli ol 7 miliardoi da homo sapiens sur mia terglobo, kai ni vidas ke
antau kercent jarmiloi aperis tiu specio kai oni povas konkludi ke ili nekredeble vaste pli multnombriĝis kai dum kelkaj jardek miloj okupis ĉiujn teritoriojn sur la terglobo kaj konkeris la tutan mondon. Indas do pli detale tra rigardi la evoluon de homo sapiens kaj tra rigardi kiuj estis la plej gravaj paŝoj de tiu evoluo. Do laŭ Harari antaŭ 70 miljaroj okazis grava evento sur nia terglobo, ĉar inter multaj aliaj animaloj la Homo sapiens ŝanĝiĝis signife. Tiam okazis la cogna revolucio kai laŭ tiu koncepto komencis la evoluo de fikcia lingvo kai laŭ tiu koncepto la uzo de fikcia homa fikcia lingvo ebligis ke homo sapiens povu pli efike kaj pli sukcese evoluigi ol ĉiuj aliaj vivaĵoj. Nun mi klarigas per miaj vortoj simple kiel profesoro Harari pensas che tiu fenomeno okazis. Do laŭ tiu koncepto ne nur homo sapiens sed ankaŭ multaj aliaj animaloj povas komunikiĝi, sed ili povas komunikiĝi nur pri realaj fenomenoj. Ekzemple, se simio vivas en ĉambro izolite kaj aliaj simioj vivas en najbara ĉambro izolite, laŭ voĉo ili povas komunikiĝi. Kaj oni faris sciencan eksperimenton, ke metis serpenton en la ĉambro kie la simio vivis sole, kaj kiam ĝi vidis la aperon de tiu serpento, tiam la simio ekkriaĉis, kaj la sciencistoj surprizite konstatis, ke aliaj simioj en la najbara ĉambro, kiam ili aŭdis tiun kriadon, ili tuj komencis serioze rigardi la teron kaj provis trovi
serpento, anca en ilia ĉambro. Do mi volas emfazi che malgrado la facto che simioj povas komunikiĝi, ili povas komunikiĝi nur pri realaj existantaj faktoj kaj fenomenoj. Do serpento estas en tiu vidpunkto konkreta kaj reala fakto. Sed ili tute ne povas komunikiĝi pri fikcioj. Laŭ Harari, la plejmulto de la temoj pri kio homoj parolas estas fikcioj. Ekzemple mono. Laŭ tiu koncepto mono ne ekzistas. Mono estas nur fikcio. Rigardu unu cent dolaran banknoton. Multaj homoj pensas, ke tio estas mono. Sed laŭ Harari tio ne estas mono. Tio estas nur kolora papero. Do la reala fakto estas, che tiu $100 banknoto estas colora papero, sed la facto che 100 milionoi da homoi pensas che tiu estas ne nur colora papero, sed mono, kiu havas valoron, do tiu estas nur fikcio. Kai professoro Harari clarigas tiun. Do se oni montrus $100 al simio kai dirus alla simio che ci tie estas $100 tre valora, do donu al mi vian bananon kai mi donas al vi tiun $100. Kai tio estas bone. Tio estus bona komerco por vi. Ĉar vi donas al mi nur unu bananon. Kai por tiuj $100 vi povus aĉeti pli ol 100 kilogramoj da bananoj. Kai homoj pensadas tia, sed simioj tute ne. Simioj ŝananon, ĉar ili ne kredas fikciojn, do ili tute ne kredas, ke tiu kolora papero havas valoron. Kaj ancau multae aliae temoi pri cioi homoi ciutage paroladas estas fictioi. Exemple, bancoi. Bancoi tute ne existas lau tiu concepto. Estas nur construajoi, domoi. Cae estas literoi sur tiuj konstruaĵoj, ke estas Banko de Aŭstralio aŭ Hungara Nacia Banko. Sed fakte tio estas nur fikcio. Ankaŭ leĝo ne ekzistas. Leĝo estas nur fikcio. Kelkaj homoj en parlamentejo diskutas diversajn aferoin, kai poste acceptas legioin. Sed tio estas nur papero, sur kiu tiu tekstu estas printita. Ankaŭ
geedziĝo ne ekzistas. Laŭ Harari ankaŭ religio ne ekzistas. Do li havas ateisman pensmanieron kaj li pensas ke nur homoj pensis ke Dio kaj anĝeloj kaj aliaj spirituale existajoi. Estas, sed li pensas che tio estas nur fikcio. Kai ancau entreprenoi, exemple Coca-Cola, au flug entrepreno, Lufthansa, Air France. Tutte ne. Estas ficcioi. Sed usante tiuin ficcioin, la homoi povis pli efike kun agadi ol aliai animaloi. Rigardu tiun pli concrete. Estas dudeca o tridec pra homoi en Afriko kiuj apartenas alla sama tribo kaj ili credas en fikcioj ke estas Dio kiu protektas tiun tribon. Kaj aliaj triboj en najbaraj arbaroj havas ankaŭ alian fikcion. Ankaŭ ili havas Dion kiu protektas la tribon. Kaj la tribo estro povas ordoni che ciui membroi della tribo batalu contra la alia tribo char ili appartenas alla sama gruppo ne nur nature cae fisiche sed ancau fictie che ili appartenas alla sama credo alla sama homa socio qui estas protectata de spiritae potenzo. Cae ancau alia simila afero ocasas se quelcae triboi unuigas cae formas alia in sociaen grupoi. Exemple nazioin, au landoin, au urbain comunumoin, au religiain gruppoin, au ideologiain gruppoin. Exemple, dum la comunisma periodo, la membroi de la comunisma sistemo opiniis che ili devas batali contra la capitalisma mondo. Ancau lau Harari ti estes fictio, char nec capitalisma concepto, nec comunisma facte reale estas nur fictie. Ancau estis multae religiae militoi inter diversae homae socioi, char catolicoi cae protestantoi havas mal samae opinioi. Pri, mi povas diri en la 21 arcento che sen signifa differenzo inter la concepto.
ancora inter la islamai kai judai come nomo estas conflitto. Sed en aliai animalai gruppoi simila fenomeno ne existas. Do usante la fiction comunicadon l'autil concepto homo sapiens povis pli efficae collabori. Exemple, simioi ne povus flugi el Africo al Australio, sed homoi povas, char ili inventis scienzoin, matematicon, fisicon, geografion, cae cun laborante ili povis construi aviadiloi cae usante la concepton de mono ili povis cun labori ricevante monon por tutte malsamae agadoi, exemple estis fisicistoi, matematicistoi, cioi construis planon kiel fari aviadiloin. Aliai homoi laboris en mineioi por trovi materialoi el cui flug machino povas esti construata. Aliai productis metaloin, aliai computiloin, cuin estas besonata en aviadiloi, cae quelcae aliai laboris por comerci, do vendi la flugbiletoin, cae ciui tiui homoi, eble pli ol 15,000 homoi, efficae cun laboris, cae ili ricevis monon, ciel salairo, cae ili ciui sentis che ili appartenas alla sama socia gruppo, exemple commerza entrepreno au flughavena entrepreno au flugmaschino construata entrepreno, char ili povis usi fictia lingua. Do eble tio estas iomete sciocchiga concepto por la unua foio, tamen kiam mi diris tiu concepto iam vaste disvastigis en la mondo, kaj la libro mem aperis en pli ol 1,000,000 da ekzempleroj. Kaj tute alian koncepton havis professoro de Duve, Christian de Duve, kiu ricevis medicina Nobel premion en la 60 jaroj, kaj ankaŭ li provis kompreni kial nur homoj povis sukcese evoluigi kaj mult nombrigi kai occupi la mondo. Kai laulia concepto la homoi havas
speciala in qualito in cui neniu aliai spezioi havas sur mia ter globo. Do lau li homo estas pli agresema kai la desiro por potenzo estas pli grava or en ciui aliai spezioi. Ancau egoismo estas grava homa caracterizajo. Do rigardu tiun concrete. Miam estis en Centra Afriko kaj visitis nacian parkon kie kune vivis diversaj animaloj. Do leonoj, tigroj, cevaloj, simioj kaj multaj aliaj. Kaj mi vidis ke ili vivis, mi povas diri, en paca harmonia kun vivado. Do kiam la leono estis malsata, tiam li mortigis alian animalon, exemple zebron au cevalon, mangis la corpon, mangigis la aliaen leonoin, qui appartenas al lia familio, sed poste la leono tutte ne havis emon mortigi ciuin aliaen bestoen sur sia territorio. Sed homoi vivas tutte malsame. Homoi havas desiron por potenzo, por regi grandain territorioin, por ordoni multain aliaen homoin, kai ili emas agresseme batali por effettivigo de tiu celo. Do rigardu, vi estas nun en Australio, mi en Europo, kai la distanzo inter Australio kai Europo estas ege longa, prima pli 20,000 kilometri, o pli ol 10,000 kilometri. Kai kiam brita regio, au hispana regio, au portugala regio, informigis che estas alia neconata territorio, exemple Cristoforo Colombo trovis Amerikon, aliai esploristoi trovis insuloi en la Pacifico, ancao Australion. Do tiui regioi tui havis emon occupi tiun territorion, kai volis havi potenzon ordoni la homoen kiui vivis en tiu territorio, kai se ili ne estis obeema, tiui regioi emis ordoni mortigi. Kai nun ni vidas la rezulto. La pra loĝantaro, origina loĝantaro indiano kiu vivis en Ameriko, preskaŭ tute malaperis.
cara Europa e potenza occupis di un territorio. Anche il simila occasis in Australia, cioè la tra lo giantaro fresca malaperis. Cai lau la concepto da tiu Nobel premita professoro tiu qualità, tiu qualitoi, do aggressemezzo, egoismo, tre forta desiro por potenzo, causis che la homa e sozioi estis pli aggressemoi, aggressemai, ol aliai, animalai, comunumoi, ili bataladis unu contra la aliai, cae dum la 70 miliara historio de homo sapiens, ili mortigis en diversai militoi, revoluzioi, cae aliae conflictoi, cent milionoi da aliae homoi, cae sekve de tio ili occupis ciuin continentoin, cae construis landoin, ciui appartenas a diversae politicae controlloi, cae estas iomete unica la concludo de tiu autoro, char li facte estis professoro della Cattolica Universitato in Leuven, cae bone sis la instruon della Biblio, che lautiu concepto estis origine la homoi, la unuae du homoi, ciuin Dio creis, Adam cae Eva, vivis en paradiso, cae Dio ordonis ca ili ne mangiu malpermesitan fructon, pomon. Do tio estas concreta instrua en la Biblio, sed plei multo da cristanoi pensas che tio estas nur simbola malpermesso, che homoi vivu harmonie con la naturo en la universo, cae la unuae du homoi contraustaris, ne obeis la instruon de Dio, cae pro tio Dio punis la du unuae homoin, cae poste ancau ciuin membroin de la homa socio. Do tiestis la concepto de origina peco. Cae la titolo de professoro Christian de Duve estas la sama, la origina peco. Cae estas ancau subtitolo Genetico de orienta peco, ti estas la preciza titolo,
kai la subtitolo estas la efiko de natura selektado al la estonto de homaro. Do profesoro de Duve concludas che origina peco estis facta. Sed la origina peco ne estis concrete che Adam kai Eva mangis la malpermesatan fructon, sed la origina peco estas en la homa genetico, che la homo estas pli agresema, pli egoisma, ili pli serioze desiras potenzon, ordoni aliaen homoi, ordoni che ili estu obeema, pagu impostonali. Kai tiam kai sekve de tio diversai homae socioi bataladis untra unu contra aliae dum la tuta homa historio, kai la rezulto de tiu permanenta batalado estis do la resulto de tiu 70 miliara permanenta batalado estis che homo sapiens malaperigis aliaen homaen specioen. Do estas conate che ne nur homo sapiens estis la sola homa specio, sed homo neandertalis kai ankaŭ en Indonezio kai multaj aliaj lokoj vivis homa specioj, sed ili ĉiuj malaperis, kai ambaŭ profesoro de Duve kai ankaŭ profesoro Harari el la Hebrea Universitato en Israelo opinias che eble homo sapiens mem mortigis ciuin aliae homae spazioe, cae ili fin fine povis conceri la mondon, occupi ciuin territorion, sed dum tiu historio ili causis terurain problemoi. Do ili mortigis multain aliaen homoen, detruis la aeron cae la aquon, cae bruligis pra arbaroen escau cie en Europo. En Europo iam ne estas pra arbaroi. Nun estas dangero che en Suda Americo oni bruligas ancau grandain partoen de la praarbaro, cae tia maniere detruas la naturan circauajon kie la homoi povas vivi, char productigas oxigeno en tiu oceano. Sed se la vif condicioi estas detruitai, do estos risco che ancau la homaro ne povos plu vivi iam el la estonto,
pro la detruo della vif condicio e sulla tergobo. Cai fine mi concludas che strange l'aula concepto de Harari la unica homa comunichilo la uso de ficzia e vortoi ebligis che homo sapiens povu pli efica cae successe evoluigi or ciui aliai vivajoi, tamen la usado de tiu ficzia lingvo estas ancau causo de multae conflictoi cae militoi. Se ni memoras che Zamenhof spertis conflictoen en Bialstok, kia li vivis, kai li concludis che la sola differenzo inter la diversa etnai gruppo kiui bataladis estis che ili usis malsama lingvoi. Do laula concepto de Harari malsama ficzia lingvoi. Kai por solvi tiun problemon li pensis che estus bona ideo doni comunan interlingvon por la homaro porque ili povu pli facile intercomprenigi. Sed tamen ecz post 70 miliaroi ni povas vidi che estas conflictoi inter diversae sociae gruppoi, bedaurinde la plei actuala nun estas la milito en Ukrainio, kie la conflicto estas la membroi de la lando kiui parolas malsamae lingvo, do Ukraina kai la rusa. Kai pro tio ili emas ec milite bataladi unu kontraŭ la aliuloj. Kai tia maniere mi pensas ke la homa historio, la 70 miliara homa historio en iu senso estas successo, char ili pli successe povis evoluigi, povis crei ad nivela socion, confortan viv condicioin, sed aliflanke estas fiasco che ec dum multae iardec miloi la homaro ne povas harmonie vivi unu cun la aliae, cae ili ne povas harmonie vivi cun la naturo, cun la medio, cae pro tio mia fina concludo estas iom pessimista. Kai povas okazi ke vi havas malsamajn opiniojn, tamen laŭ tiuj libroj mi intencis iomete klarigi al vi tiun temon, pri kio mi pensas ke estas interesa, ĉar nuntempe en quindec hoc lingvoi oni aperigis tiun lingvon ca tiun libron, cae oni tractas la temon prescau en ciui landoi.
Do per tiui vortoi mi nun finas, cae dankas al vi pro via attento, cae se Sandor permessas vian contribuon, compreneble vi povas plu discuti la afferon au demandi, au Absolute mi permessas. Mi esperas, Michael, estes in ordo che vi quelca minutoi. Per vi, vi ne havas limon, vi povas darigi gis homoi foriros. Do bon volo commenti e demandi. Mi havas quelca commentoi. Tiu tre pessimisma vidpunto esas grand parte e la lasta iarcento. Esas alia teorioi che Omaro post vivis om tivi ege longai periodai nur pro un lavorado, cae ne agsemo estis la cefa etso. Tio esas uno afero che volas diri. Cae mi ne shatas la voton fictia. Mi preferus estu exemple abstracta, simbola, sed fictias pensigas che io ne existas. Mono estas abstractajo, sed oni ne povas diri che si estas fictia laumi. Tamen, jen mi dis kio mi volas. Ancora compreneble mi comprenas eble simbola lingvo simbola lingvo ja estus pli bona se tamen Harari uzis tiun vorton fiction, fictive language fiction uzis la vorton fiction en tiu lingvo skribis Harari origine en angla. Do mi povas trovi en unu minuto mi momento. Okay. Oh, do. Rapide. Scherzo bisonate. Yeah. Mi vidas. Yes, do li uzis tiun vorton fiction. Ĉu mi povas diri ion? Yes. Bonvolu. Do, mi samopinias kiel Trevor, ke kompreneble ĉiam oni montras ke en homoj estas du kontraŭdiraj ecoj. Do. En tiu caso, estas la desiro havi povon kaj superi aliajn homojn por akiri ion de ili. Kaj samtempe estas tiu kunlaborado. Kaj do laŭ la epokoj unu estas pli pova ol la alia. Kaj bedaŭrinde nuntempe oni povas vidi ke la flanko de agresemo kondukas al detruado, kaj se oni daŭras tiel, estas malfacile antaŭvidi kiel homo sapiens, se li ne fariĝas pli sapiens, ne malaperos. Sed ankaŭ estas fortoj, kiun oni ne tiom ofte aŭdas por kunlaborado, kaj kiu montras ke certe kunlaborado povos doni alian direkton al niaj socioj. Do kial esti tiom pesimista? Do, oh, Gabor, ĉu vi volas o ŝatas respondi al tio? Do, mi pensas ke kompreneble mi
samopinias kun Trevor, eble estas nur unu punkto en kiu mi havas malsaman opinion. Do li diris ke dum la lasta jarcento, ĉefe dum la lasta jarcento oni povas sperti tion, do mi povas diri ke ankaŭ antaŭe, do dum la mezepoko tiam okazis ke eŭropanoj occupis Amerikon, Australion, Afrikon, mortigis centmiloin da homoi. Do, tiu conflicto estis ege seriosai, ne nur en nia nuna dudeka o dudekuna jarcento, sed ankau dum la tuta mezepoko, kaj eble ankau dum la tuta homa historio. Do, eble la afero estas iom pli ampleksa, tamen mi tre dankas al viaj komentoj, ĉar tiel mi pli amplekse povas vidi la fenomenon. Gabor, se mi provas tiu libro de Harari, origine estas en la hebrea lingvo kaj poste estis tradukita al la angla lingvo. Yes, yes. Yes, mi legis la libron en du lingvoj, en angla kaj en hungara. Mm-hmm. Yes. Okay. Kaj alia rimarko pri la milito. Fakte mi legis, ke milito ekzistas ne nur en homa socio. Simioj, speciale ĉimpanzoj, ankaŭ havas militojn. Estas interesa fakto. Ja, certe. Sed tamen la homa milito estas tute malsama. Cimpanzoj eble bataladas por trovi pli riĉan arbaron aŭ ĝardenon, kie ili povis trovi pli dolĉajn fruktojn aŭ manĝeblajn aĵojn, sed homoj havas deziron batali kun tute nekonataj homoj. Ekzemple, mi diris, ke kiam Eŭropa reĝo informiĝis, ke 10,000 kilometrojn de lia lando vivis aliaj homoj, do la unua penso kio aperis en lia kapo estis, ke ni mortigu ili, aŭ ni ordonu, ke ili estu obeema kaj akceptu nia religion kaj komencu uzi nian lingvon. Do mi pensas, ke en tiu senco la konflikto inter ĉimpanzoj kaj inter homoj estas tute malsama. Jes, ne vidas, dankon. Eble ancora uno demando, ĉar mi tempo flugas, che ancora Michael volas presenti. Tu eble en miaj travivaĵoj oni ofte diris, ke tiu aŭtoro de Origino de Specioj, Charles Darwin, estis ateisto. Ĉu vi opinias, ke li estis ateisto, kaj ĉu gravas, ĉu li estis aŭ ne? Do, mi pensas, ke kiam li verkis la libron, li tute ne estis ateisto. Do, se vi donas al mi vian e-mail adreson, mi sendos al vi citaĵon de lia libro, en kiu li clarigas, che li tutte ne estis ateisto. Sed je la fino de lia vivo, lia pensmaniero ŝanĝiĝis, kaj ŝajnis esti ne plu deista homo, sed pensis, ke
concludi, ĉu Dio estas aŭ Dio ne estas, sed certe ne. Sed kiam li diris, kiam li verkis la verkon, dum la lasta paĝo vi povas legi, ke laŭ lia koncepto la homaro povas pli klare kompreni la fenomenon kiel la kiel la vivo aperis en la mondo per tiu fenomeno ke Dio kreis nur unu aŭ du ĉelojn kaj donis al tiuj ĉeloj la kapablon evoluigi tiel ke post kelkaj milionoj da jaroj aperis in mult coroe la diversa vivaso e alla sulla terra globo. Do dono al mi via email adresso kai mi senda stio in du frasi che lui aperis sulla lasta pagio. So, tre rapide commento. Ciu Darwin estis artisto al ne gravas, estas evoluit momento. Evoluciisto, kiwi anko credas. Un exemplo estis la Franca Teilhard de Chardin, kiu evoluigis sian propran cosmologion, ke Dio creis la universon, sed evolucio estas la maniero en kiu tiu universo evoluas. Ok, mi volas nun silenti. Por multaj homoj, la pensmaniero de tiuj geniuloj estas extreme grava. Ekzemple, mi referencas al Einstein, kiu dum la vivo ŝanĝis sian opinion pri la ekzisto aŭ malekzisto de Dio, samkiel Charles Darwin. Sed hazarde, jen mia dispono en la nuna momento, estas la opinio de Darwin kiam li eldonis aŭ publikigis la koncernan libron. Li diris en la dua eldono ke li definitive estas kredanto kaj ke la kreinto igis vivon en ĉiun estaĵon iam ekzistanta. Sed dum la paso de la jaroj liaj sintenoj ŝanĝiĝis. Kaj tio distingas la diferencon inter la fondintoj de la mondo religio. Tiuj sintenoj neniam ŝanĝiĝis de la komenco de la misiado de la fino, ĝis la fino. Mi pensas, Paolo, ke gravas ke oni remetu tion en sia konteksto. Estis ege danĝera por Darwin publike aŭ skribe diri ke li estas ateisto. Do li devis gardi sin de tio. Ĉu estis vere lia sinteno aŭ ne, estas malfacile scii nun. Kaj fakte por ni tio ne vere gravas. La kio estas interesa en Darwin estas kiel li montris ke ĉiu estaĵo evoluas kaj kiel ĝi povas evolui. Do li kompreneble nur metis la komencon de pli grava afero kiu nun oni ankoraŭ esploras kaj pri kio oni ankoraŭ ne tute bone scias. Kompreneble liaj privataj pensoj apartenis al li, sed ni povas taksi ĉion nur laŭ la vortoj kiujn li skribis. Ok, do mi pardonu, eble Gabor, vi havas la lastan vortojn, ĉar estas via prezentado, kaj poste ni devas daŭrigi kun la dua prezentado. Do mi sincere dankas al vi ke vi atente aŭskultis mian prelegeton, kaj mi estas feliĉa
vidi che vi havis valora in commentoin, cia tio signifas che vi ne nur auscultis, sed ancau povis sekvi miain vortoin. Do, dankon, kai bona successum al Australia Esperanto Asocio. Multan dankon, Gabor.